Godmorgen, ullumikkut februar 20. Nalunaaqutaq arfineq-marlunngulappoq ullaakkut. Suli silataarami manna suli qaammarluanngilaq. Uffa pallataariarlunga unnuarli. Ippassaq ulluukkulli una downloadilerpara suli una utaqqiusaariga. Arfineq-marlunngulivissoq iterama. Arfineq-pingasunngorsiikkatallugu taava toora. Massakkut tuaviinnaq klassinnukapallak. Qujanartumik qanittunnguugakku. Angumerissuakka. Massakkut ulloqeqqarpugut. Nalunaaqutarlu 11.45. Suliaqaruusaarpugut qanittumi soraaruma imaattumukarniarpunga. The Bank. Atuaqatinneriartoqqusaagama unnugu massakkut tomat, rødløg og fetaost pisiariartoqqummagit nereqataaniaruma piumaguma pisiarissagikka fetaostissaarupput. Immaqa uku salat, ost i tern. Sila aqqanilluni issinneqarpaa kisianni kiangaarami. Qaatigora ammarlugu pisuttuarujuulaalerpaa takuuk sila nuann. Pisiniareerlunga angerlamut apuuteqqammerpunga, hatsak imannak. Taava pasingaara. Ima hatsak imannak ullumi kisikkoqarput. Qanormaa kjolersiniartariaqarlunga mikinermi kjolerpassuakka angingerratigaaratta nallinnarsigamik. Kisianni ukiorpassuarni ima mikitigisumik atornikuunngilanga. Alutornalaavissorpoq. Massakkut hatsak taarsilaariarlugit. Unganooriasaarpoq extra largenut leggingsinik nuukkama. Ukuttartaa suli immaralaaraannguaq takusinnaasartut angigilaaraluarpakka kisianni extra large taava angigigaaratta ingerlaannaq træneraangama kiviinnaavittarama sanigoriartorninni bildækkeqalaartariaqassaaq ima. Ui! Kisiannimi angusaq pitsaaneruvoq ila millilluni allinermi sanilliullugu. Ima kivisaqattaarnermi aamma iluarneruvoq. Imminut quiangeqqinnaaq. Foundationnera piilaariarlugu træneriassuunga. Nujakka qilersinnaannginnakkit elastikkisigamik taava. Taavaasillugu ipianngunannginnerussammat. Elastikkisigama. Elastikkeeraqanngimmat nujanoortunik. Kisianni uku kineriaramik. Soorluli kiagunnarpallaannginnerussasut. Qanormaa assut ipianngunaramik nujakka naappallaartillu takivallaaramik. Naak træneriapallak. Sukkaannaq træneriarluta. Qanormaa uffapallariarlunga massakkut aalisakkanik siatsivugut pomfritsinillu. Taavaasi nalunaaqutaq imaalerpallareersimasoq. Ullumikkut tusakkat nuannerpallaanngillat. Misigisimavunga inuttut tamatta qanoq iliuuseqarsinnaalluta aamma qanoq iliuuseqartoqarnikuuvoq. Ullumiuna atuarfimmi ilinniartitsisarput aqqusaarami taava maani ilinniartoq Qaqortumi imminut toqunniarluni aalajangersimagami. Ilumut tusarlugit nuannerpallaarneq ajorpoq, uanga nalusarpara qanoq isiussanerlunga eqqarsariarnartarnermi inuttut Tamatta qanoq iliorsinnaavugut, ilisarisimanngikkaluarutsigilluunniit inuit arlaatigut ikiortariaqarput qanorluunniit, taamaammat nuannaarutigisorujussuuara Tusaannga saqqummermat, Tusaannga nalunaaqutaq sisamani unnukkut qulit tungaanut ammasarpoq. Taavalu sianerfissaqarluni oqaloqateqarusukkaanni oqaloqateqartoqarsinnaavoq 8011-80-imut sianerluni. Inuit tamatta nammataqartarpugut assigiinngitsorpassuarnik, kisianni nammatagut oqimaatsorujuusinnaasarput aamma. Qujanartumilli oqarsinnaavunga nammatagut aamma ikilisarput, oqitsuaranngorsinnaasarput. Kisianni imaanngilaq inuunerusinnera oqitsuujuaannassasoq. Tamatta assigiinngitsunik nammattagarput immersorneqartuartartussaavoq. Kisianni imaanngilaq inuunermik tamaanga killeqartitsissasoq. Oqaloqateqarusukkuit, oqaloqatissaaleqisaruit aallaqqaataasinnaavoq, imaanngilaq ajortuusoq oqaloqateqarneq. Inuk nukittoorujuusinnaasarpoq, kisianni aamma nukittoorujuk qasusinnaasarpoq, ikioqquneq annernanngilaq, kanngunanngilaq, ajortuunngilaq ikioqquneq. Ikioqqunnguatta pikkoriffiginerusariaqarparput ikioqqusinnaaneq. Ajortuinnaanngilaq ikioqquneq, imaanngilaq inunnik allanik oqimaalutsiineq, annissassavut annikkaangatsigit ilorraallassinnaasarpugut, ilaanni annikkaanni allanngortoqanngippat soorunami assigiinngitsorpassuartigut, sorpassuit assigiinngitsut nammassinnaasaratsigu, assigiinngitsorpassuarnik uanga aamma nammataqarnikooqaanga. Nammattagara oqimaatsorujorujorujussuunikuuvoq. Tamakkunannga aamma eqqarsaleraluarnikuuvunga, imaanngitsoq itisoorujussuarmik eqqarsaatigilerinnga, kisianni oqaloqateqarit, nammataqaruit oqaloqateqarit, erligivatsigit, asanneqaagut. Aamma illeqanngippat Taamaammat toqqissisimaffimmi oqaloqateqarusukkuit arlaatigut alloriarneq siulliinnaasinnaavoq, qaamaneqartuaannarpoq. Ilumoortumik taartoqanngikkaluarpoq, qaamaneqarnavianngikkaluarpoq. Nuannaarneqanngikkaluarpat suna tamarmi illuatungeqarpoq. Ullumikkununa tusakkakka oqimaalaarnermi Sisimiunilu maanilu pisimasut. Nammataqaruit oqaloqateqarit kammalaatit aallartiffeqaruit qujanaq. Suna tamarmi oqileqqittuaannarpoq. Nammataqaruillu ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Bloggi tamaanga killikkallalerpara iluamik. Eqqarsaaterpassuit tamaanga killitsiinnarallalerpara, qasuerserniarpunga aqagumut, aqagu ulloq nutaaq uanga ullaakkut iteraangama qujajuaannalernikuuvunga ullaakkut itersinnaagama. Inuunera immersorsinnaagakku uanga qanorluunniit uanga upperisorujorujussuuara aamma nuannaarneq nammineq aamma qinigassaavoq. Itinerusumik immaqa eqqartorsinnaassuara. Ullumikkut qujanaq, ajunngitsunnguuniarisi. Ajunnginnerpaamik kissaallusi. Nuannaassutsinik assigiinngitsunik neriullunga nassissinnaassallusi. Ajunngitsunnguuniarisi. Baajeerusunngilangaluunniit. Aqagu takuss.